ספעציעלער ארדער אוו די דעי. ווי וואנט משיח. הטוב בזה שבמשך הזמן שאין ממשלה רשמית העניינים תלויים במר שמיר ואני מקווה שהוא יעמוד בתוקף שתהיה שלימות העם ושלימות השטחים שלימות כל הארץ ביחד עם שלימות התורה שזה תלוי זה בזה. אז רצוי שהוא יהיה ראש הממשלה, מר שמיר. אני אינני מתערב בפוליטיקה, ואין והוא יקש, אני מקווה שתיכף ומיד יהיה ראש הממשלה שם משיח צדקינו, אבל במשך הרגעים עד שיבוא משיח, אזי צריך שתהיה השיטה כפי שהיתה השיטה שלו, שכל השטחים אף שעל אי אפשר לוותר, ולעשות זה בדרכי שלום, כי דווקא על ידי זה יהיה שלום במדינה ובסביבות המדינה. איך האב געזאגט מיין מיינונג ניט איצט און דעם לעצטן מאל, נאר פאר די לעצטע יארן, און איך אזוי שטייט אין שולחן ערוך, און דארט שטייט א קלארע זאך אז מען טאר ניט איינשטעלן אין סכנה דעם אידישן פאלק דורך דערויף וואס מ'וועט אפגעבן פון די שטחים. נישט שמיר האט גענומען און נישט ליכוד האט גענומען, שולחן ערוך. דאס איז שולחן ערוך, וואס אזוי געשריבן בפירוש, און איך קען אייך נישט מיט די פאליטיקע, און דאס וואס איך זאג אז מען דארף גיין מיט דער און דער פארטיי איז דאס דערפאר וואס זיי האבן איצטער מחליט געווען אז מען דארף טון כך וכך וואס אזוי שטייט אין שולחן ערוך. און אויף פאליטיקע אויכעט נישט, פארוואס נישט? די בעסטע פאליטיקע איז אז איר האט פון ימים אלה לששון ולשמחה. און דאס וואס איך בין סאטיספייד און איך האב געשריבן כמה פעמים אז שוין א מעשה דרייסיג יאר אז א דין אין תורה א פיקוח נפש דוחק אלע עניינים און אז דערצו דארף מען האבן א ממשלה חזקה און א ממשלה צרה.